To jest jeszcze dajemy tak. A wiarynny za dworą, a wiarynny za dworą, koło młyna Kalina Kuczerjawa Katerina za dworą, koło młyna Kalina Kuczerjawa Katerina za dworą. Słuchajcie, więc teraz tak, mamy za pół godziny startujemy, w związku z czym mamy 5 warsztatów. U góry na najdużej sali jest śpiew, później na półpiętrze jest uroda w kuchni. Pierwsza sala to sznurki, druga sala las, a trzecia sala dorodka. Popatrzcie na siebie, uśmiechnijmy się do siebie. To ma być radość, to ma być szczęście, to ma być uśmiech mojego skarba, tak? Mamy się cieszyć tym, że jesteśmy wspólnie. I teraz to jest twoja baba? Tak? Zgadzasz się, potwierdzasz? Baba cię puszcza. Szanowne panie, witamy bardzo serdecznie na pierwszym przystanku Kobieta. Shot, czyli wiecie, no shot w sensie kieliszek. To jest shot dla stóp i peeling składa się z takich elementów, które właśnie w shotach meksykańskich są bardzo popularne, a mianowicie tequila, sól i cytryna albo limonka. Następną moją ulubioną rośliną jest, kto zgadnie co to jest? Super, jesteście wielkie. Grzywa to jest jak antybiotyk i ma bardzo dużo witaminy C. Także to było długie lata jedli, szlachta jadła, bo się obżerała i na trawienie, a chłopi jedli, żeby mieć siłę na wiosnę. I lubi wąchać po uszach, nie? Od ucha do ucha też wącha. Każda z nas ma dużo mocy, dużo energii i wystarczy kilka różnych warsztatów, kilka rodzajów warsztatów, żeby tą moc jeszcze bardziej wydobyć, żeby odkryć w sobie swoje nowe pokłady kreatywności i twórczości. Prawda? Już widzimy, nie? Że w zależności czasami od naszego nastroju, prawda? Też sięgamy po pewne artykuły. I to jest wszystko naprawdę udowodnione. To jest jak gdyby ten bazowy, tak? Czyli też taki kolor, to się nazywa petrol niby, nie? Ale on jest taki na pograniczu takiego morskiego, takiego ciemnego, bo niektóre po prostu barwy nas wciągają, tak? Po prostu nas wciągają, po prostu albo nas rozmywają, że się robimy jeszcze bardziej nas nie widać w cudzysłowie, tak? Stajemy się przezroczyste, nie o to chodzi. Kolor ma wydobyć nasze walory, nasze piękno, prawda? Nasze rysy, nie? Także czuję ten postęp, no i czuję tą moc, także teraz chcę się nią z Wami dzielić.
może nie powiem tak, że lubi rządzić, ale lubi jak wszystko jest tak jak ona sobie zaplanuje i tak musi być w domu. Ale uwaga, Anita uwielbia leniuchować. Tak? Zobaczymy, ile dobrych rzeczy o sobie będziecie potrafiły napisać w ciągu 3 minut. Wtedy grzyby i dziurawiec. Suszyliśmy, zbieraliśmy 2 takie szczegóły, za które naprawdę dobre pieniądze dawali na tamten czas i które pozwalały nam przeżyć taki okres letnio-jesienny, nie? Ja to znalazłam i mówię, kurde, będzie mikrofon. Wyszłam na balkon i dla dzieci z osiedla, nie, po prostu moi bracia pomyśleli, że będą bilety sprzedawać. Ja muszę chodzić do nas na ogródek i ja stałam na tym balkonie. Wiecie, a niektórzy przynosili lizaki, niektórzy cukierki, niektórzy przynosili tam 2 zł, 5 zł, nie? I to były nasze pierwsze te, nie? A wtedy poszliśmy już tam w różne rzeczy. Miałam naprawdę niecałe 5 lat. Dzień dobry. Witamy Was na szczególnym wydarzeniu, które napawa nas oczywiście radością i dumą, ponieważ to jest wydarzenie przygotowane przez nasze uczestniczki takiego długiego kursu, z którego jesteśmy dumni. On się nazywa Uniwersytet Ludowy dla Kobiet Aktywnych, w skrócie ULKA. Chciałybyśmy obdarować wszystkim, co tylko dostałyśmy do projektu i żebyście potem o nas pamiętali i do tego wracali. Witam serdecznie. U mnie jest trochę ciemno, jestem otoczona lampami, dlatego że za oknem jest 1:00 w nocy. Witam Państwa z Kalifornii. Mam nadzieję, że macie Państwo za oknem ładną pogodę, bo chciałabym, żebyście dzisiaj, będąc w tym pięknym miejscu na Kaszubach, abyście Państwo odnaleźli siłę życia. Ale chciałabym zwrócić uwagę na coś bardzo ważnego. Na coś tak ważnego, jak korelacja między ciałem, umysłem a duszą. Pomasujcie swoją wątrobę. Po której stronie? Po prawej. Po prawej stronie. Tak. Smalec, ale smalec jest z fasoli, z warzywami. Na tam jest jeszcze zwykły. Zachęcam, tu zrobiłam magii. Daję siebie pomóc, nie? Więc zostawiam cząstkę, to też zachęcam. Od serca. To jest wszystko od serca, więc to możemy przekazać innym, znajomym, rodzinie i tak dalej. To się nie popsuje? 31 tu jest. Jest, mogę jeszcze raz przeliczyć. A czy tam jeszcze te Zdrowy świat! Mamy to. Mamy to. Mamy to. Więc dzisiaj też firma Ziaja dla Państwa przygotowała różne fajne rzeczy takie pielęgnacyjne. A jeszcze jedną.
To jest nowy wymiar ulew i my się tego od Was uczymy bardzo i na pewno będziemy dalej działali. Kobieta liderka lokalnej społeczności to osoba na pewno energiczna. Mam przed oczami osobę energiczną, uśmiechniętą, pełną pomysłów, kreatywności i po prostu taką, która chce działać i potrafi zmobilizować do tego innych, zachęcić swoją postawą innych do tego, żeby razem coś zdziałali. Kobieta, która jest niesztampowa, odważna na pewno i ma parę do działania. Nie tylko sama jest dla siebie wzorem i przykładem, ale też jej twórczość, jej działalność powoduje, że inne kobiety obserwując ją czy współpracując z nią mają możliwość podniesienia swoich umiejętności i swoich możliwości, a to rozszerza się coraz bardziej. Czyli tak działa na zasadzie kuli śnieżnej, tak? Czyli jedna napędza drugą, a to też powoduje, że kobiety wychodzą ze swoich domów i chcą się spotykać z innymi kobietami. Liderka to na pewno pewna siebie i otwarta kobieta, która zna swoją wartość i potrafi też tą swoją energią, swoją mocą dzielić się z innymi. I to sprawia, że inne osoby chcą za nią podążać. Na pewno kobieta niezależna, kobieta, która nie boi się mówić o tym, co czuje, zarówno o tych pozytywnych emocjach, ale też o tym, w czym czuje się słabsza, w czym potrzebuje wsparcia. Wiąże się to tu z dużą jednak odpowiedzialnością, z dużym też takim dużą niewiadomą, czy rzeczywiście spotka się to z dobrym odbiorem społecznym, tak naprawdę dane przedsięwzięcie czy dane działanie, czy społeczność to zaakceptuje, czy tego akurat potrzebuje, żeby się też wbić odpowiednio w potrzeby tak naprawdę w mieszkańców, to nie jest wcale takie proste, nie? A więc to wiąże się naprawdę czasami też z dużym takim stresem, z obowiązkami, ale daje też mimo wszystko dużą satysfakcję i przyjemność pracy, nie? Działania.